Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Program imene yapadera, program yotchedwa kuti dziwani za migodi. Inde tikambirane nkhani zosiyanasiyana zokhudza migodi mdziko mwathu muno. Chifukwa nkhani za migodi pano zikupita patsogolo ndiponso ndi mbali imodzi imene boma lachilimika kuti ntchito zimenezi zithandize kuti dziko lino litukuke. Nde muli ndine Patrick Dambula. Koma program imene isindili ndekha. Muli alendo angapo amene tufuna tikambirane za migodi, amene ndi akatswiri odziwa nkhani za migodi. Choyamba ndi alandire Dr. Stuart Ngalonde amene ndi principal geologist kuchokera ku nthambi ya Geological Survey kuzomba kumeneko. Takulandirani. Ndi panonso ndi Amphatso Chikoti amene ndi chief inspector of environment ku unduna umene wa za migodi, Ministry of Mining. Takulandirani mu program imene. Ndilandirenso Emmanuel Mwathunga amene ndi senior registration and licensing officer ku nthambi ya Minerals, Mining and Minerals Regulatory Authority. Zikomo kwambiri takulandirani. Ndatokoza Patrick. Zikomo. Nde pali nthambi zitatu zimenezi. Takambapo za Geological Survey, takambapo za unduna wa za migodi, komanso nthambi imene ya Mining and Minerals Regulatory Authority. Kodi maudindo anu ndotani nthambi zitatu zimenezi? Ndiyambe ndi kumeneko kuchokera ku Geological Survey. Angalonde, udindo wanu ndotani ngati nthambi ya Geological Survey? Zikomo kwambiri Patrick. Ngati Geological Survey Department ntchito yake yayikulu ndiyo panga kauniuni kafukufuku wa za miyala dziko la Malawi. Timapanga ma surveys osiyanasiyana ngati geological mapping, kufufuza miyala, komanso timapanganso geochemical mapping, kufufuza kuti kodi ma minerals amapezeka pati ndi pati, kutsatiranso geological mapping, komanso timapanga geophysical mapping. The data yonseyi tikaitolera imasungidwa ku Geological Survey. Ndiye pambali pa kutolera information imene timapanganso zakafukufuku okhuza naso ndi ngati zivomerezi, kusuntha ndi kuyenda kwa nthaka, komanso timapeka upangiri okhuzana ndi zokhuzana migodi. Ndiye anthu akafuna kuti ayambe kuchita invest ku Malawi mining, ife timathira pamenepo kwinako ndiye kuti za licensing kuti mapita kwinako. Chabwino. Moti pano dziko la Malawi munalimaliza kuliyendera lonse kuyang'ana kuti apa pali chakuti kapena mwina patsalira pepe. Pano patikhoza onero dziko lonse la Malawi tinalimaliza, koma nonso pano ntchito imene yatsala ndinso pano timaitcha kuti detailed, yokhala ngati kuti nonso pano kuzama. Kuti malo amodzi kukhala ngati nonso pano kuzama, nonso pano kuti tiziwe kena kali konse. Fwa pano pa tinamaliza koma sikuti tinazama kwenikweni. Nanga bwanji zimachitika kuti kumamvano zaka zomwezi kuti ayi kukasiya kuli rutayero zaka zonse sitinamve, zimakhala bwanji zotezo? Zimenezi zonga ngati kukasiya rutayero mzimba kupezekako ni abiyamo zakhala zilipo, koma kungoti nanga simisika imene imachita determine kufunika imene mati demand. So miyala imakhala yofunika malingana ndi demand pa nthawi imeneyo. So miyala imene si kufunika panopa imazafunika nthawi inake. Nthawi inake imene ikufunika panopa imazakhala nthawi inake si kufunika. Ngati pakali panopa miyala imene ikufunika pa chizungu timati ma energy transition metals. Ndiye mgulu amene wandikhala ndi kufotokozera ngati muli ngati achina niobium, achina graphite, achina maria earth, achina uranium, ndi zimene zikufunikira kwambiri. Ndiye ndi zimene zapangisa kuti miyala ina imene sitimaidziwa tiidziwe kwambiri panopa. Chabwino. Tibwere kumeneko ku unduna wa za migodi, Ministry of Mining. Achikoti mutiuza zotani pa udindo amene muli nawo pa nkhani za migodi mdziko muno? Zikomo kwambiri Patrick. Unduna wa za migodi choyambirira ndingonenapo kuti unakhazikitsidwa mwezi wa Mei chaka chomwe chino. Ndipo chinakomera mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kusankha Honorable Thoko Tembo kuti atsogolere unduna umenewo. Nde cholinga yake chimene unakhazikitsidwira ntchito zimene umagwira kwambiri ndi kukhazikitsa ndondomeko komanso fundo zoyendetsera ntchito za migodi mogwirizana ndi masomphenya a dziko lino, komanso masomphenya atsogoleri wa dziko. Chinanso chakuti unduna umene unapatsidwa mphamvu ndi nyumba ya malamulo kupanga malamulo othandizira ntchito za migodi. Pali lamulo lalikulu limene limapangidwa ndi nyumba ya malamulo panopa timati Mines and Minerals Act 2023. Ndiye malamulo othandizira mphamvu zake zinaperekedwa ku unduna kuti uzipanga malamulo amene othandizira. Komanso kwambiri tikulimbikitsa ntchito za migodi kuti zibweretse chitukuko dziko muno, zisinthe miyoyo ya wanthu, koma osayiwalanso kusamala zachilengedwe kuti ana athu mtsogolo
azaonenso phindu kuntchito zimene za migodi. Ndiye undunawo mutenge ngati kholo nde nthambi izi ngati Geological Survey Department ndi ana ake amene ana ake aundunawo. chabwino. Ndiye kuti amatenga malangizo kwa ndani? Kwa kholo. Kholo ndikupereka malangizo kwa ana, izi ziyende chonchi, izi ziyende chonchi, izi ziyende chonchi. Ndiye mwachidule tinene kuti imene zimakhalira unduna ndi nthambi za Geological Survey. Ndi kholo limeneli nthawi zinanso limatha kuyendera ana ake kuona kuti mukupanga izakuti mupanga zakuti. Kwambiri ndi udindo wa kholo kuonetsetsa pamene mwana akulakwitsa kumuyitana inu tabwera tafotokozana apa zikuyenda bwanji, koma ziyende chonchi, ziyende chonchi. Kutenga ndi masomphenya a dziko komanso masomphenya atsogoleri wa dziko. Chabwino. Ndimene zimene kukhalira. Chabwino. Ndimenezo zimakhalira. Tibwere kumeneko ku Mining and Minerals Regulatory Authority, bungwe limene liso ndikukhupirira lakhazikitsidwa zaka zaposa chedwasi. Mutazizotana mwathunga pa nkhani zimene zikukambidwa za migodi, udindo wanu ndi otani? Ziko kwambiri Patrick. Mene mwanenena mu bungweli ndi bungwe latsopano ndithu. Inakhazikitsidwa 2024. Komano mphamvu zenizeni kuti bungweli libwere linabwera chifukwa cha lamulo limene anzanga anatchula kale la Mines and Minerals Act section number 5 imene inakhazikitsa kuti kubwere bungwe limeneli likhale bungwe lozimira palokha. So bungwe limeneli lili mphamvu zosiyanasiyana, ntchito zosiyanasiyana. Koma mwachidule ndingonena kuti limathandizira kuti ntchito za migodi zikhale ntchito zoti zikuyenda mwadongosolo. Plasinso kuti makampani amene akupanga ntchito za migodi akhale akusatira malamulo. Chabwino. Ndithu. Tsopano nkhani za migodi mwati ziyende mwadongosolo, komatu tikumva zachulukiratu za migodi yoti anthu pamudzi basi kukumba miyala kugulitsa ogulanso kuti mwina boma sili kwadziwa kudzagula, mukutani pa nkhani zoteresa? Zonadi Patrick. Nkhani imeneyo ndi nkhani imene ikukhala ngati ikutivuta kwambiri. Chifukwa choti anthu ambiri mwina sakhala kumvesesa. I think that's why mwina tabweraso pano kuti tiawunikirebe Malawi za nkhani za migodi zimenezi. Chifukwa anthu ambiri sadziwa kuti upange ntchito zimene za migodi kumaina kukhala ndi chiphaso. So ndivuta kuti ndithu loti tikukumana nalo, komano ndi bungwe imene abwereramo nkhani imene ndithu tikuiona ndithu kuti tiikonze. Ndithu. Chabwino. Komanso zimenezi zimakhudzaso miyoyo ya anthu, kodi ndilika sabata yomwe ndawerenga pena pake kuti munthu wina wafa mgodi wamugwera. Mumachitaponso zoti mwina anthu akhale safe akamagwira ntchito za migodi? Zona makamaka amene amakhala ndi ziphaso aja amakhala ndi timati maplans amene amapereka kuti akafuna kuti akapange ntchito zimene za migodi. Amene timakhala nawo ndi mavuto kwambiri ndi anthu awa amene amakumba migodi opanda chilolezo. Chifukwa tiyo amakhala zozitetezera amakhala alibe. So zimakhala ndi vuto kwambiri, koma makampani amene ali ndi ziphaso bwinobwino amayenera ndithu kuti ationese maplani bwinobwino amene angakhalire kuti atetezere anthu awo amene akugwira ntchito. Chabwino. Ndithu. Tsono mwambapo mwayenda m'midzi monse mmene tikumva kuti apa pakumbidwa iya kusungu kunkhota kuti pakumbidwa, mwambapo mwayenda kwauza anthu zimene akuyena kuchita kuti akhale anthu ovomerezeka ndi nkhani za migodi? Kuyendako ndithu tikumayenda, koma mmene ndatchuliramu kuti bungweli layamba kumene. So tikatengera in terms of anthu amene akugwira ntchito kumeneko amene amayenera ataziyendera m'madera onsewo ndochepabe. Komabe tikuyesesa ndithu kugwira ntchitoyo kuti tifike madera onse kumene kukuchitika zinthu kuti tithe kusolva mavuto onsewo amene akuchitika kukhuza za migodi. Chabwino. Ndibwererenso ku Geological Survey. Angalonde kodi mungatuze zotani mukachita kafukufuku nkupeza kuti apa pali miyala yakuti apa miyala yakuti, nthawi yomwe mmaliuza dziko kunena kuti mdziko mwathu muno zinthu zichonchi kuchitira kuti kapenanso mwina ena kunjako akhoza kuchita chidwi kuti tithamangire ku Malawi, mmauza anthu kapena matha ngosunga kachitechete zoterozo? Mwafusafusa labwino. I think nditengereponso mwayi kuti Amalawi azindikire, chifukwa anthu ambiri amakhala ndi chidziwitso chimene chisali cholondola, tikuzonena misinformation. Geological Survey monga mmene ananena kuyambira paja udindo wake ndikupanga kauniuni wa zamiyala, ndikupeza imene timati mineral resource map, timachita generate ma mineral resources map amakava dziko lonse malingana ndi mtundu wa survey amene tikupangawo. Timayamika chifukwa choti timakhala ndi azinzathu akunja amene amatithandiza ngati World Bank, JICA, komanso European Union, BRGM, amabwera timagwira nawo ntchito. Ndiye mu upangiri ngati umenewo amatithandiza ndithu timagwira ntchito limodzi, ndikupeza kuti tachita update
mineral resources of Malawi komanso timati mineral currency maps ndi maps aja timakhala nawo ngati geological survey chifukwa ndiye nthambi yokhala imene ili ndi upangiri wosunga komanso ndi wochita disseminate ndi imene timachitira disseminate information. Ndiye information imene tikakhala nayo timayichita publicize. It's unfortunate kuti pakali panopa tinafikebe online chifukwa chonena kuti takhala tikupanga ndondomeko yoti tikhale online geological survey ikhale online geoscientific information kuti wina aliyese kwina kulikonse akhoza kungopita online ndi kuchita access information. So pakali panopa tinakumana ndi mavuto angapo koma panopa tatsala pang'ono kuti timalizise ndi kukhulupirira kuti izi zikhala zophwekerako koma pakali panopa ndi geological survey yokha imene ku headquarters ili kuzomba komanso kuno kulilongwe tili ndi nthambi yathu timati region office ku area 4 konkono chapompa apa komanso kumzuzu tili ndi region office. Ndiye aliyese akhoza kupita ku maofisi athu amene wawa kumzuzu ndi kuluwinga kuno kulilongwe ndi kuzomba kuti akapeze information kuti latest information yokhuzana ndi miyala mdziko mwathu muno ili bwanji akayipeza timapereka ndithu aliyense kapena zotengera ukhale mchiphaso kayi ndemwe pano kungopita kafika inuyo mundati mubwere ku geological survey kuti ndimafuna ndidziwe kuti kodi pakali pano pa latest information yokhuza ma mineral resources ya Malawi ndi iti. Mamapu ena mukapeza even ngakhale pa reception pathu akakuunikira mukabwera maofisi athu tikakuunikirani ndi kupasani info upangiri onse. Actually timachita so encourage even ma SM tikhala tikubwera kumene kwa think palifonso lake ma SM operators timachita encourage kuti abwere Fatima tulusa so timati ASM handbook imene timafotokozera kwambiri komano timafuna kuti tizibwera one on one ndi kumapasa upangiri. Koma ambiri samafuna kuti abwere amazango mva za maluwa ndaka mamva za maluwa zimapitirira ndi imakhala misinformation ndi imene yachuluka kwambiri pamale pano ndi misinformation ndi tikuwapempha ndithu Malawi kuti geological survey ilipo information yolondola yokhala yokhuzana ndi miyala komanso mtengo wapatali mining issues information ndi ku geological survey. Chabwino ndeno tsopano mwina mwachidule miyala imene ilipo mdziko muno ndiyo tani mitundu ingati imene tikhoza kunyadira ngati Malawi? Miyala imene ilipo muno Malawi tili ndi miyala yambiri imene categorization yake imakhala ndi criteria osiyanasiyana koma chifukwa cha pakali panopa ndi kufotokozera panopa mwachidule tikhoza kunena kuti imalingana ndi market demand komanso industrial demand. Market demand chifukwa chonena kuti pali miyala ina ngati ku Malawi kunoko tikhoza kunena kuti ma strategic minerals ku Malawi kunoko ngati pali golide ngati pali rutile ngati pali graphite ma rare earths amene wawa ndi ma strategic minerals amene mwinaso pa dziko lapansi ponse ali mkategori imene timacha kuti ma critical minerals. Critical chifukwa chonena kuti ndi miyala imene ili pa demand maiko amene amakhala nayo ndi ochepa komanso maiko amene ali nayo ochepawo safuna kugulisa ngati China for example. Ma rare earths China ndi imene imachita host about 98% dziko lonse lapansi koma China simafuna kutulusa chifukwa choti amafunanso kwambiri to support their industry kupanga sozawo. Yes, so kunoko ku Malawi tili nayo miyala imene yoyo ngati ma rare earths ndi kuti these are what we call critical koma kwathu kuno they are strategic. So ma industrial minerals athu amene tili nawo ngati strategic uli ngati achina limestone achina ngati coal amene mapezeka nayo ku north kuja komanso achina ma gemstones these are strategic minerals. And so we have got clay and also aggregate so ndi ma minerals also miyala imene timatiani kwale. Yeah, these are also part of that. So these are strategic minerals that we have in Malawi koma zili ndi ma category based on industrial needs and also based on market demands both locally and internationally. Chabwino kunduna wa za miyala ndi migodi tito unduna wa za migodi kodi kampani imene ingaonetse chidwi kuti ife tifuna titapanga nkhani za migodi ikwene ikhali ndi chani itani kapena ulo ukaguluka anthu mwina muli ndi gawo lanjino? Mwafusafuso labwino kwambiri. Pali zinthu zina zimene kampani olo munthu ayeneka kukwaniritsa kuti akhale ndi chiphaso ndiyeno kwambiri chimene chimafunika ndi kuti kampaniyo ikhale kuti inalembetsedwa ku Malawi kuno. Ikakhala kuti inalembetsedwa ku Malawi kuno ikhalenso ndi luso komanso ndi kuthekera chifukwa kulipo tikungolembetsa ku maluso ndi kuthekera ulibe. So zonsezo zikhalepo luso kuthekera kokumba migodiko komanso pakhale madongosolo ena zosamala chilengedwe uonetse ndithu kuti chilengedwe zachisamala bwanji. Nkhani za mabizinesi ang'onoang'ono adera limene lolo ndizokhuzana ndi chitukuko cha dera limene lolo. Uonetsenso kuti
ukazatseka mgodiwo uzakonzapo bwanji fa mgodi uja ukatsekedwa mukamaliza kugwira ntchito umene kamukonza malo aja athenso kugwiritsidwa ntchito ina akhoza kuti ubwerera amene analili kapena nthawi zina mupeza njira ina yogwiritsa ntchito malowo. Komabe zonsezi zimachitika ku nthambi ya Mining and Minerals Regulatory Authority chifukwa ndi amene anapatsidwa mphamvu yopereka chiphaso kwa munthu kapena kwa kampani imene ikufuna igwire ntchito za migodi kumalawi kuno. Okay, tamvapo tu nkhani zonena kuti makampani ena migodi sakupindulira anthu kumaderako. Tamvapo ndithu madera angapo anthu akudandaula kuti awa angotenga ndalama kuno kumapita miyala kumapita koma kuno sitikupindula kanthu. Mmalondoloza motani makampani akabwera odzapanga ntchito za migodi kuti akwaniritse zimene akuyenera kukwaniritsa? Pamene pofunikanso Patrick Mafusa bwino titambasule timangotchula kuti ntchito za migodi, koma mukazionetsetsa ntchito za migodi zija zili ndi ndondomeko mastage. Pali kufufuza, makampani amene achulukira kumalawi kuno kwambiri ndofufuza. Kampani imene ikufufuza imakhala kuti sinapeze phindu, sinayambenso kupanga phindu, olukukumba miyala sinayambe, ingofufuza kuti idziwe kuti kodi business imene iyi ndiyotheka imene ili business ina iliyonse. Munthu amene amaphika mandazi mwachitsanzo asanayamba amafufuza kaye adziwe kodi msika ulipo, katundu amapezeka kuti malo materials nanga tizafuna chani, nkhuni, makala, magetsi, mafuta ndi zina zotero. Chimodzimodzinso ntchito ya migodi pamakhala kufufuza kumene koko ntchito yeniyeniyo sinayambe. Kutenganso ndi imene ali malamulo a dziko lino kufufuza kumatha kutenga zaka ndithu zaka 5 akufufuza, kenaka amatha kuonjezera zaka zina zitatu ngati sanakhutitsidwe au sanapeze zimene akufuna, kuonjezeranso zaka zina zitatu, mukaphatikiza zonse ndi kuti zikwana zaka 11. Ndiye madera ambiri zimakhala kuti makampaniwo ntchito imene akugwira ndiyofufuza, kukumba sanayambe. Ndiye motero kuti phindu limakhala kuti anthu amene azungulira pamene popo sanayambe kuliona phindu lija, nangasi kampani ija ingofufuza. Ngakhalebe makampani ena mwakufuna kwawo amathandizabe malo amene agwira ntchito aja, ngakhale ntchito imene angofufuza komabe amapereka chithandizo, nangasi pokhala ngati mwana wa mmodzi ndi amathandiziranso zina ndi zina. Ikachoka pamenepo kampani ija ikafuna ikakhutitsidwa ndi pameneno imapempha chiphaso choti iyambe kugwira ntchito yokumba miyala. Pamenepono ndi pameneno ifeyo ngati Amalawi timeneka tiyambe kuyembekezera kuti tioneko phindu pa ntchito imeneyo. Ndiye maphindu alipo siyanasiyana amene amakhalapo ifwa kampani ija pamene ikupempha chiphaso ineka ionetseretu kuti anthu adera limenelo azapindula bwanji ndi ntchito imeneyo. Ikakhala kampani yaikulu ngati large scale mining license ineka kuti igwirizane ndi anthu ambudzi asayinirane ndithu nkhani zachitukuko zimene azapange mudera limenelo. Komanso phindu loti lione mosiyanasiyana. Pali phindu lokuti iweyo umagwira ntchito ku mgodi ukupindula, ndi pali phindu loti iweyo umapanga business ndi kampani ya mgodi ija. Tingoyerekeza kaya umaperekera zakudya, kaya ndi uli ndi kahaya umapangitsa haya la magalimoto ako kampani kucha, imenenso ndi phindu lina limene anthu amaliona. Kuonjezerapo pa misonkho imene kampani ija imapereka kudzera ku bungwe la Malawi Revenue Authority. Chabwino. Zikomo kwambiri. Itu ndi program yapadera tikunena kuti dziwani za migodi, tukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza migodi mdziko muno. Ndi ndi alendo atatu mu studio muno amene tikucheza pa nkhani za migodi. Tiyamba tapumulira pang'ono ndipo tibweranso ndi nkhani zina, takhalani pomwepo. Taniso nitu mu program imene ya dziwani za migodi, program imene tukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza migodi mdziko mwathu muno. Ine ndine Patrick Dambula ndipo ndi alendo amene tinawo muno, mongokumbutsana ati ndi Dr. Stuart Ngalonde kuchokera ku Geological Survey, tilinso ndi Amphatso Chikoti kuchokera ku unduna wa za migodi, komanso a Emmanuel Mwathunga amene wochokera ku Mining and Minerals Regulatory Authority. Ndi ambira ndinu Mwathunga mgawo limene lila yachiwiri la program imene. Kodi zimatengera chani kuti kampani kaya munthu amene wafuna za migodi mpatse license chiphaso choti chomulola kuti akhoza kupita akayambe ntchito? Okay. Anzanga anafotokozaso kale, I think anayambako pang'ono, komano ndi fotokoza I think mwanchuchuchu mmene zimakhalira. So nkhani za migodi kapena kuti ziphaso za migodi zimakhala zosiyanasiyana. Ndi zigawo tingati zigawo zitatu zimene timapereka ma license. Chigawo choyamba ndimene timachitchula kuti ma license ang'onoang'ono kapena small scale licenses.
chigawo chachiwiri ndi chimene timatchula kuti medium scale licenses. Chachitatu ndi chimene timatchula kuti large scale licenses. So zimene zimafunika mu magawo sewa zimakhala zosiyana kwambiri. Gawo la large scale ndi medium scale zambiri zimakhala zofananirako, koma zimene timapereka ku small scale zimakhala zosiyanabe ndi za large and medium scale. So tiyambe kumene ku small scale. Ku small scale ku kwambiri tindi ziphaso zitatu. Chiphaso chofufuzira kuti ufuna ufufuze kuti miyala ikupezeka pati, chimenecho timachitchula kuti non-exclusive prospecting license. Chimene chiphaso chimenechi amene amapanga apply ndi Amalawi okhaokha. Munthu wakunja aliyense sitimamulola kuti apange chiphaso chimenechi, ndi cha Amalawi basi. Chiphaso chachiwiri timachitchula kuti small scale licenses. Chiphaso chimenechinso ndi kuti chimalola Amalawi okhaokha. So Amalawi atha kupanga apply ngati individual kuti ine ndekha ndifuna kupanga apply chiphaso chimenecho ndikafufuze. Kapena afuna apange apply ngati company. Koma even company akamapanga apply imafuna ionetsenso kuti company mo muli Amalawi okhaokha. Amafunika aonesebe kuti tinedi ma credentials awo kapena ma ID awo kuti akuonesa kuti anthu adi ndithu ndi nzika za Malawi. So palinso license imene timatchula kuti reserved mineral license. License imeneyi ndi kuti timathanso kupereka kwa anthu akunja. Komano zimasiyana kwambiri kamtengo kamene anthu amapereka. Chifukwa ta Malawi tinaganizira kwambiri kuti Amalawi azipereka ku kamtengo komverera. Zimasiyana ndi munthu wakunja. Ndithu tikapita ziphaso zikuluzi medium and large scale, I think anzanga anafotokoza kale kwambiri timafuna kuti ikhale company. Ukhala wekha ngati individual sungapange apply license imeneyi. Chimayenera kuti ukhale company ndi kuti company ndithu yoti ayipanga register kumalawi konkuno. Chabwino. Ndithu. Pakhala pali nkhawa zonena kuti chiphaso kuti munthu atenge wakunja machaja ndalama yochepa kwa basi zokuti anthu kumamva chisoni kuti zoona company ikulu yakunja basi kandalama kake kameneka. Ndizoona kuti zimene nkhawa za anthu. Nkhawa zimenezo ndingaziyankhe pawiri. Nkhawa zimenezo chifukwa mmene ndanena kuti ma license ndosiyana. Ku small scale ku ma license amene timapereka kwa Malawi mitengo yake imakhala yochipira. Yochepa ndithu kuti Amalawi atha kumverera kupereka. Mwachitsanzo kapena mwina ndi bwanji kuti anthu adzilimba mtima kunja. Nditati ndakuwuza mukhumudwanso ndithu kwambiri. Ngati license imene maicho yayambira kuti exclusive prospecting license yoti timampasa munthu kuti akafufuzire ndi 10,000 kwacha. Basi. License imene timapereka kuti munthu ayambe kukumba panopa ndi 30,000 kwacha Malawi. Basi ndithu ndalama zake ndi zimenezozo. Komano tikapita kwa itimati reserved mineral license timasiyanisa nditi Malawi akupereka 50,000 kwacha pamene munthu wakunja akupereka 300,000 kwacha. Ndi mukuona kuti pali kusiyana kumene kuti anthu akunja akupereka ndalama zochuluka, Amalawi kandalama komverera ndithu. Amalawi ambiri mukuwaona kuti ali ndi kuthekera kulowa mu ntchito za migodi potengera kuti mwina kufufuza kumafuna zipangizo ngakhale ntchito ikayambika yokumbayo ndi zipangizo. Amalawi amene ndi ang'ono timagulu ta m'midzimu maona ali kuthekera kotero. Amalawi amene ndi kuthekera. Ndibwereranso ku I think ku ma license amene ndikumatchulawa. Amalawi amene ndi kuthekera. Pali program imene bungwe unduna wa za migodi limapanga lopanga ma cooperative kuti anthu Amalawi aja asangokhala aliyense yekha chifukwa choti akakhala yekha munthu ndalama zimakhala zochepera kuti athe kupanga nawo business imeneyi. Koma limakhazikitsa kuti Amalawi aja akhale mabungwe timati ma cooperative akhale limodzi kuti azigawana ndalama zija zikhale zochulukira ndithu kuti athe kupanga nawo business imene za migodi. Chabwino. Ndithu. Ayi ndikubwererano pano kwa inu angalonde kuchokera ku geological survey. Kodi nkhani yoyesa miyala ati masample zimayenda bwanji pakadali pano? Okay, nkhani yoyesa miyala sizikoma kwambiri Patrick. Apa ndimafuna kuti nditengerepo somayi kuti ndichite clarify kwa Malawi. Chifukwa nkhani zambiri zimene zimakazi kumveka nzonena kuti akungotulusa mina yambira kutulusa komanso mmene akutulusa miyala yambiri kwambiri. Akuti truck ya thunthu atakayesa. Truck ikapita sikabweranso. Takhala kumva nkhani zoterozo. Ndipo even ngakhale ine mwenda kumana naye akuti apa mmene anayambira kutulusa miyala panopa kuti sanayambe mining. Koma ife chimene timadziwa kuti matruck amatenga miyala amatulusa. Ndimafuna kuti ndichite clarify pamenepo kuisa ntchito funso lako Patrick kunena kuti anazanenapo nzanga wakuti mining ndi process. Si kuti ndi chinthu chimene chimangochitika mwezi umodzi kapena chaka chimodzi. Exploration yokha imatenga mwina minimum 5 years. Mwina mpaka na 10 years imene. Cholinga choti amatenga timati exclusive prospecting license. I think ana photocopies kapena iPhotocopies raposo EPL imene imakhala dera lalikulu limene amafuna kuti apeze kuti kodi tikakumbe pati. Ndiye akapeza kuti kumbe apa
ndikuti kwina koseka makhala kuti utenga masample ochepa chepa ndakakapeza kuti tikumbe apa ndi timakhala watu ko exploratory drilling ndi mabwera machine timakumba drilling ndi mu drilling ija timatenga samples amene timatenga pa area pamene tapeza kuti apo panipofunikira paja sangafanane ndi amene timatenga kwina kosekuja amakhala kuti ndi ochulukirapo chifukwa chani timafuna kuti tione kuti concentration ma interest amakhala kuti akuchuluka ma financiers nawso amakhala interested chifukwa mining ndi imene imati capital intensive imafuna ndalama zochuluka ndi ma investors aja pa ukhaso sakwanisa amafuna mabanki awachite support ndiye kuti ukapeze financier amafuna kuti akhale ndi watu ko high level confidence ndi high level confidence ja siungatenge ka sample kochepa ndi international standard practice imene Malawi amayenera kuti aidziwe zokhuzana ndi zamigodi ndiye tikachokaso pa exploratory drilling pa ndi pamene timabwera naso pano ma levels ena kuti sopana kukonzekera timafika ma feasibility studies ena mnamva apo ma feasibility studies ndiye ndio ena sopano pali ma level timati pre feasibility kena timabwera feasibility kena timabwera advanced feasibility ndiye tikamabwera kumene koko ndi amafuna aone no sopano kuti kodi sopano msika ulipo koma msika utithandiza kuti tizakumba bwanji ugwizana bwanji tizapeza phindu I think azanga nazane napo timati cost benefit analysis chifukwa ma mining companies wa say ali kunoko for charity they are here for business so apa ndi pamene sopano ma interest amakhala kuchuluka ndiye ndi pamene sopano pa mabwera nkhani ija yonena kuti high level confidence amafuna ma laboratories akulu amene ali internationally recognized amene amakhala ndi ma standards timati ISO international standard operating systems ku America kuli ASTM ndi ma international recognized laboratories awa kumalawi kunoko for the time being tivomereze tilibe ndiye kuthekera kwathu nkotani pa nkhani yoyesa miyala pakadali pano kumalawi kuno tilibiretu malo osati tilibiretu tili nawo paka maka pa level ya musi ngati ku exploration ngati ku geological survey kuja lab yathu tilinayo kuti uone kuti kodi pakuti zilipo in what concentration komano tikamabwera no kuntunda kuti we are getting detailed ndi pamene nsopano mistakes amakhala high pamabwera ma investors ena ma financiers ndiye pamafunika confidence ikhali yaikulu to match with international practice ndiye tikamafika ku level akulu ndi pamene nsopano you can't do without international laboratories chifukwa malabu athu kunoko we are still in the process of making them international standard kuti akhale ndi ma facilities so ma facilities ena sanafikepo even ngakhale lab yathu imene tinayo pano pa Lilongwe office koma tsiku lina lidzafikapo ndi kumene tikupita panopa tili ndi ma international partners amene tikugwira nawo ntchito and sipatenganso nthawi posachita pompa chifukwa kuli component ya value addition imene mwinaso tikhale tikuifotokoza kusogoloko so component ya value addition ndi imene ikubweresanso component yonena kuti malabu athu akhale fully international standard chabwino so tikupita kumeneko unduna wa za migodi kodi nthawi zonse timamva kuti miyala ikakumbidwa imatumizidwa kunja isana tsukidwe bwinobwino kuti value addition mwina tingatero imapitisidwa kunja sizingatheke kuti tokha muno kumapanga chilichonse kumatumiza zothaitha kumeneko anthu amadandaula kuti ayi ndi mukatero mukutumizanso ntchito kunja zona Patrick kuti tikutumiza miyala kunja ndiye kuti so tikubetsa ntchito ndiye pakali panopa inu mukudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino anazanena kuti miyala yonse ikamapita kunja tikhale titayisungunula kwathu konko ikamapita ukoko tikhale kuti tili ndi product ina yake imene tikugulitsa ndiye zimenezo ndizotheka madongosolo panopa ku unduna akuchitika pakali panopa tikupanga malamulo ma regulation pajanazanena kuyambira kucha kuti anatipatsa mphamvu kupanga malamulo amene ma regulation okhuzana ndi value addition ndiyo lenga chakuti tilimbikitse kuti miyala yathu izisungunulidwa konkuno tisanambe kuitumiza kunja ndiye ndondomeko imeneyo ili nkati ikuchitika kafukufukuso akuchitika okhuzana ndi value addition tikugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana amenenso akutithandizira kuti timalizise malamulo amenewa akakhalapo mwina ntchito ya value addition tizipanga konkuno kwathu konkuno ku Malawi komanso kuonjezerapo value addition imafunanso zinthu zina ndi zina tingoyerekeza magetsi ndiye kuli ma project amene unduna wa za magetsi ukulimbikitsa kuti tikhale ndi magetsi ambiri chifukwa kupanda magetsi value addition izitheka ndiye posachedwa munaonanso unduna wa za magetsi uli pakalikiliki kuonjezera mphamvu za magetsi kumalo kunoku kuti patsogolo pano tizapeze kuti value addition ikutheka kumalo konkuno kugwiritsa ntchito magetsi akwathu konkuno ndiye kuti pamene popo kupanga export ntchito maiko akunja tikha kuti tachepetsa kwambiri mokuti nzotheka kukhazikitsa kampani tokha ngati Malawi kumachita zonse konkuno
zimenezozo ndizotheka kwambiri. Mwinaso kungokudziwitsani kuti tadziwitsa Malawi kuliso kampani imene boma linakhazikitsa yotchedwa Malawi Mining Investment Company. Cholinga chake cha kampani imeneyi ndikuti izigwira ntchito za migodi malo mwa Malawi. So kampani imeneyi ikhoza kukhala ndi mgodi wake olo ikhala ndi masheya mu mgodi wina wake, ndi cholinga chakuti Amalawi tikhale kuti ndamene tili patsogolo kugwira ntchito zimene za migodi kusiyana ndi kuti tisiyire alendo amayiko akunja. Chabwino, pa nkhani ya kuti makampani akabwera ayamba kugwira ntchito mdziko muno, mumalondoloza motani kuti akuperekadi zoyenerera zimene zinena kukhalapo kuboma? Chifukwa angasipa maine apereke kena kake kuboma, mumalondoloza motani kuti anthu akutsatira molinganadi ndi zimene miyala imene akutulutsa kumene kujako zikugwirizana ndi ndalama zimene akupereka kuboma la Malawi? Kulondoloza kwake kumakhala kutani? Funso labwino kwambiri. Kulondoloza kumakhalapo, kampani imene yapatsidwa chiphaso ili ndi udindo oti izipanga ripoti kuboma kuyambira kafukufuku amene akupanga, ndiye kuti zimene akufufuza akumapeza azipanga ripoti kuboma kudzera ku nthambi ya Mining and Minerals Regulatory Authority, ndiye amapereka maripoti. Kampani imene sikupereka maripoti imalandidwa chiphaso chake chimene inapatsidwa, chifukwa ndiye kuti sikutsatira malamulo amene anayikidwa dziko muno. Kuphatikiza aponso kampani imene ikugwira ntchito za migodi mining, tsopano kwamba ndi kampani za exploration, kampani imene ikugwira ntchito za mining imayeneka kuti izipereka misonkho. Pali misonkho ina timati royalty umene umapita ku Malawi Revenue Authority, ndi misonkho ina imene imayeneka kuperekedwa. Ngati tapanga audit kuzindikira kuti kampani misonkho sikupereka, misonkho imene imakhala ngongole ya boma, komanso kampaniyo ikhoza kulandidwa chiphaso chifukwa chakuti sikupereka misonkho imene iyeneka kupereka kuboma. Komano kampani yomwe inatiyekeze ndi yakunja singamatinamize kunena kuti sizikuyenda kuno, chichewa chale lomwe kujudula mafigazi nkumatinamiza kuno sizikuyenda, ife nkumatenga misonkho yochepa kapena pamene zambiri kumene kujako akupanga sizingatheke ngati palibe kuwatsatira bwinobwino. Atakhala kuti sakutsatiridwa zikhoza kutheka, koma ndondomeko ndithu zimatsatiridwa. Ndingopereka chitsanzo kuti kampani yakulu imene ndi large scale mining license, malamulo amanenanso kuti ipereke audited accounts ku nthambi ya Mining and Minerals Regulatory Authority. The audited account imakhala kuti certified auditor wapanga, sonyiza kuti ngati wapanga certified auditor kuti zinthuzi ndizolondola, ndi kuti ndizolondola. Komano anzathu a Ministry of Finance ndi a Malawi Revenue Authority amatsatiranso mmene muja kukaona kuti kodi zimene panga report company ndizoona. Ndi unduna wa zamigodi Malawi Revenue Authority, Ministry of Finance imachita kalondolondo kulondoloza kuona ngati company ili zimene yapanga declare ndizoona, sikutinamiza, sikufuna kutibera ife ya Malawi. Chabwino, pa nkhani ya zachilengedwe unduna wanunso umakhudzidwa ndi kuona kuti zachilengedwe zikhala bwino. Tamvapo malipoti mbuyomu migodi ngati kayerekera akuti amene analipo anangokumbakumba nkumapita kusiya chibwinja kumene kuja. Kodi makampani matsatira motani kuonetsetsa kuti zachilengedwe asamalire ngakhale akuchoka achoke atasiya zinthu mwadongosolo? Zikomo fa funso limenelo. Chilengedwe ndi chinthu chofunikira kwambiri. Kupanda chilengedwe tonsefe sitingakhalepo. Ndiye malamulo amene anakonzedwera ndionera kuti choyambirira kampani isanapatsidwe chiphaso chokagwira ntchito imeneka ikhale ndi environmental approval, chilolezo choti iwowo azakwaniritsa kusamala chilengedwe, chimaperekedwa ndi bungwe la Malawi Environment Protection Authority. Ndiye anzathu a MMRA asanapereke chiphaso amaonetsetsa kuti kampani ija yatenga chilolezo chimenecho. Kupanda chilolezo chimenecho cho approval, environmental approval, chiphaso sichimaperekedwa. Kuonjezera yapo pamakhalanso chimene amati environmental audit. Pakachitika zina kampani chimatha kudziwitsidwa kuti tapangani audit, tapangani kalondolondo muone bwinobwino kuti chilengedwe muchiyendetsa bwanji. Komanso kampani ija imayeneka kuti ipereke mapulani osamala chilengedwe akazatseka mgodi uja, mining closure and rehabilitation plan. Ndi ndondomeko zinaso zimene kampani imeneka itani itsatire. Ndiye pali financial assurance, pakhale ndalama thumba lapadera kuti kampani ija ikazati yamaliza kugwira ntchito izatenge ndalama zimene zija ndi kugwiritsa ntchito kukonza malo awo, motero kuti makampani ena ndi ena akhala kuuzidwapo, kudzudzulidwa, enanso kutsekedwa kumene kuti akuononga chilengedwe mpaka atani akakonza ndi pamene amalolezedwa
kuti apitirize kugwira ntchito yawo yokumba migodi pamalo pawo. Chabwino. Ku Mining and Minerals Regulatory Authority kodi pakadali pano mwina mwapereka ziphaso zingati za mabizinesi ang'ono kaya akuluakulu? So ziphasozi ife timapereka kutengera ndi mmene munthu akufunira. So ngati munthu abwera kuti akufuna ngati akupanga apply ngati business timatha kumpasa chiphaso chimene wafuna. So ngati wabwera ngati cooperative kuti anthu akhala limodzi afuna chiphaso, timapasa chiphaso chimene iwo achifuna kuti kapena afuna akafufuze kapena kuti afuna akakumbe. So timatengera ndi kwambiri munthu zimene akufuna. So sitimangopereka chiphaso ija mungopereka koma timatengera mmene akufunira. So ngati business yaonesa bwino kuti ife tikufuna chiphaso chotere, ife timapasa chiphaso. Komano kwambiri timafuna kuti akwaniritse zimene zimafunika mu chiphaso china chilichonse chimene timapatsa ichi. Ndithu. Muli ndi ulangizo umene anthu mumatha kuwapatsa kuwaunikira amene afuna kuti apite akayambe ntchito za migodi. Mwina pa zinthu zimene angafune kuchita ndi matheka kuwaunikira anthu bwino. Kwambiri ifeyo tisanapereke chiphasocho timayenera kuti tiwaunikire anthu aja mmene angapangire business yawo ya migodi. So kwambiri timagwira ntchito ndi unduna wa za migodi umene umathandizirabe ntchito kwambiri kuja za ma cooperative. So ma cooperative aja akakhazikitsidwa unduna wa za migodi ndi ife tomwe timatha kupita kumalo kumene kuja kuwaphunzitsa zinthu zosiyanasiyana, anatchulapo nkhani za chitengedwe, nkhani zoti angapange bwanji business, even nkhani zomwe amatchula anzanga angalonde za miyala kuti miyala tingaziwe bwanji kuti miyala ili pakuti. Timakaphunzitsa zonsezi kuti asangopanga business ija mwachimbulimbuli koma apange business ija modziwa kuti tikupanga business motere. Ndithu. Nkhawa imodzi yayikulu imene anthu ali nayo mdziko muno pa nkhani za migodi akunena kuti mwina sizikutipindulira chifukwa pamavuta kuchita regulate bwinobwino. Ineyo mwachitsanzo napitapo kukasungu kina kwake kunapeza ndithu anthu akukumba amudzi. Ndati kumabwera anthu ochoka ku DRC kaena ochoka kudzagula ndithu basi nkumapita. Zinzo kuti mwina anthu aja kuagula pa mitengo yolira yosamveka bwinobwino. Aja kupita ndi sanapereke msonkho kuno akupita. Kuti regulation ikuyenda bwanji pa ntchito zimene tikuzimva m'madera osiyanasiyana za migodi? Nkhani imeneyi I think ndi nkhani yoti nakambira kuyambira kuti nkhani yoti ikutivuta kwambiri. That's why also ndanena kuti bungwe la Mining and Minerals Regulatory Authority linabwera. Chifukwa poyambira ntchito zonse zinali ndi Department of Mines imene ili ku unduna wa za migodi. So ataona kuti ntchito zikuvutabe chifukwa Department of Mines sinali independent. Imakhalabe kuti ntchito zikuvuta chifukwa mwina mafunding akuchepa, anakhazikitsa bungwe la Mining and Minerals Regulatory Authority. Kuti now zinthu zija tiyambe kuzipanga matha kuyendera madera osiyanasiyana kuti so sitimatengeranso kuti tiyendere direction tiyendere kuti munthu wina atiuze tipange chakuti koma tikhale lokha independently tithe kumapita kumadera mweyo chakumakagwira ntchito za migodi zoonetsetsa kuti anthu akukumba miyala ija ndi ziphaso osangokumba kuti alibe chiphaso kukumba kuti akumapezeka akuononga malo aja koma zikhalabe ndi chiphaso bwinobwino kuti ntchito za migodi zikhale zikupindula dziko la Malawi. Anthu osazitha kumamva kuti tikupindula ndithu ndi ntchito za migodi zimene zikuchitika. Chabwino. Ndithu. Ku unduna wa za migodi kodi kuthekera kumene tsopano mining industry ili nako ku dziko lino tikaunikirano mu zaka zikubwerazi masomphenya aboma poti boma likunena ndithu kunena kuti mining ndi ntchito imodzi imene boma likufunitsitsa ipite patsogolo. Mukaunikira kuthekera kulipo mu industry ya mining ndikotani pa chitukuko cha dziko lino tikhoza kufika pati zoti zayenda bwino zonse? Kuthekeratu kulipo kwakukulu chifukwa tikumamva tsopano anthu masiku ano akutchula lutairo ena akutchula rare earth. Mwachidule ifeyo ngati dziko la Malawi tadalitsika kwambiri chifukwa tili ndi ma minerals amene amatchula anzanga ma critical minerals, energy transition minerals. Ndi ma minerals oti dziko lonse lapansi likuwafuna. Izi zimene zikutipatsanso chiyembekezo chachikulu kuti ifeyo tikangoti tatsegula migodi yathu yonse ikuluikulu imene matchulidwa ija. Tili ndi migodi matchulidwa Big 5. Ku Phalombe kuja kuli ku Songwe Hill, kuli exploration project, tili ndi nkhani ya lutairo kukasiya ku graphite ku Maligunde, Nairobi mu Kanyika ku Kasungu Nzimba area, uranium alipo kale mukudziwaso mgodi umene ugwira ntchito. So tikuyembekezera kuti migodi yonse yatsegulidwa yambogwira ntchito, contribution ya mining ku GDP izakwera kwambiri.
Kangati mama policy document ina amaonetsa kuti khozafika 30% Contribution imene. contribution to GDP. Then zinthu zoti zikutipasa chiyembekezo chachikulu chifukwa makampani amene ndikuwatchulawa mu ndondomeko yawo ya exploration afika pa level yokuti posachedwapa akhoza kupatsidwa ma mining license kuti ayambepo kugwira ntchito yawo ayokumba miyala. Chabwino. Muna muli njonjezera ndakuona nini? Yes, ineso pamene pandimangofuna ndingotsirapo ndemanga monga amene mafotokozera bwino kwambiri. Chifukwa ndingowonjezera kuti tsogolo la mining pakali panopa akapena tifazana kuti tsogolo la Malawi economy yake ikulondola kuchokera ku agriculture ikulowera ku mining. Monga nenapo kaiza ma big 5 paja. I think kuonjezera also ndikankankunde kubalaka. Imene ili ma rare earths amene ali world class. The only rare earth resource that is only available in China. Koma kuno ku Malawi Tinayonso. Yes. Ndimene ili kubalaka kukankankunde. Ndiyeno ndimangofuna so ndiwonjezere ndi anaza kufotokoza kuti pakale pano pa president anachita initiate ban ija ndiyo tichipindulira especially ku mining chifukwa kumene kuja kunakhala ngati kupereka executive direction ya dziko kuti apapa tikufunika kuti tizichita add value to our minerals. So mukaona kuti ma big 5 awo ambiriwa ali ndi component yawo ya value addition kuti pamene akupanga mtapo wao they are doing the mining there is a component of value addition to a certain level. Izizi zikuthandizira kuti sopano ntchito zija munazanena zija zikhale mdziko la tolomwe. Chabwino. Yes. Komanso zithandiziranso kuti concentrate imene tikugulisa ija we should be able to earn more royalties, more value for it. So mukhoza kuona kuti by and large imene amanena ija 30% ija tikhoza zapeza kuti tadusaso because contribution ya mining to GDP izakula kwambiri. And it will actually override agriculture. And so ndi direction imene tikupita pakali panopa ndi chinthu chimene Malawi ambiri amafuna kuti achidziwe komanso achikhazikise kuti aliyese akhale akukonzekera kuti I think this is the in thing right now. Tathokoza. Ndi apa tsopano nthawi inde yatitherapo. Nditi manena kuti mwina 10 seconds ku nduna za mining mphatso chikoti 10 seconds mawu anu amene mungauze Malawi pa nkhani za migodi. Mwachidule tikhoza ngauza Malawi kuti tiyeni tilikonde dziko lathu. Tiyeni tilimbikitse kutenga ziphaso tisalole kuti anthu azingokumba opanda zilolezo. Ngati akumba opanda zilolezo ndiye kuti ifeyo ngati dziko tikutaya chuma chathu. Zikomo kwambiri. Kumeneko ku mining and minerals regulatory authority. Zikomo kwambiri Patrick. Ife tingofuna kungomemeza Malawi kuti ntchito zimenezi za migodi si za makampani akunja okha. Even na Malawi atakupanga nawo kutenga mbali ku ntchito zimenezi za migodi. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Ayi umotu ndi mmene tachitira mpulogalamu yapadera yotchedwa dziwani za migodi imene timakambirana nkhani za migodi mdziko mwathu muno. Mpulogalamu inali ndi Dr. Stuart Ngalonde amene ndi ochokera ku Geological Survey, nalinso ndi amphatso chikoti kuchokera ku nduna za migodi Ministry of Mining, komanso Emmanuel Mwathunga amene akuchokera ku bungwe lija la Mining and Minerals Regulatory Authority. Ndathokoza kuti munali pamenepo kutsatira pulogalamu imeneyi. Ine ndine Patrick Dambula kufunirani madzulo opambana. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.